men one-on-one face-to-face. Also, wena uzokushapa lentshebe ngebhulethu wena ungaphola kuzoba i-aftershave yangizwa ukuthi yeah, shifta mfana manje kudlala lami icembu ngibhala ingoma esazojayivisa amachegu mangibamba umbhobho angilidingelani ikhefu lakimi ibhawunsa lakho ngisazolihudula ngesilevu ingathi ngibona isishewu lebhubezi ngisazolidonsa ngamadevu nalo chair wakho ngizomdlalisa okwenketu. Oh, la mshini. Shusho mshini khamba. Khamba njani mshini? Ya. Oh, setafika le tinja yethe. Ngaqala kungasosethi. Ay awume manje mshini. Lokudlalisa tandla tenza hayi. Awume manje. Basuwakunaka lokho mfowethu ngiyaqafa msinawo. Nama hlifo lenjana manje mshini afuna bese so esibhedlela manje bese sekudina kophala ingadi ekhaya. Nayi ke lemfuthu asicabanisa ngifane ngithi lemfowethu kuyalethi ibhedlela uyabathi ngosifana imbuto lengapheli lapha. Hayi manje mshini afuna uzame ke noma uthole isitonyana ke. Hayi ngamali engihlala kanjani lapha ekseni mina ngavele ngabaleka nje makusuka lamagishigishi lapha ekseni. Yabo phela mina ngihambi ngedwa ngihamba nenja beva lana ngiphethe isilwane mfana ashakwa sana phela ekseni enivole namaweb ekseni wabona abantu betinganani abafana laba bangithi lapha abengithi ngifile nami kanani phela mina nginja mfana ngiyakebhula mfana ngisusa kwasana asibathotho abacavile abasusa labafana bangithi asusa konke mina naw sekusele boss yabo but sitayithola akwancedi ya emali ngilokhu sasiconnect kubo khuleka ngaloko lo ngiyamahlo ukuthi ukuphi ukhona la round yebo khuleka ngaye neva ngithwele ngalo umfana lo lacetha ngaye nami ayikhuleka ke futhi sisegaming seyisukile hayi sukile baba nyalo ufuna somfike usilweni hayi mina ngihamba nawe okay mfana hamba nawe uthi ngiyeka ke boss baba Pam sesilambile. Sekufike mina usazophelelwa ngumsebenzi. Sekufike mina usazosebenza ngentelezi. I'm on another level sekushoda amashele ngimofaya uDJ Sibuse ngimenza umbone ngathi uhomeless. Sandla sami sibamba amabhola imukhuzwa. Bengicela uswipe. Ya wena sana ithatha imvume kungibida kona bolani bamo bathatha wena sana. Yini ngathi ngibidele bafana bakho la. Konke lotakhuluma nyalo sana ngifuna ukucabangisise lokudakwenda ukuthi ngingakubhodisi nyalo ngoba mina ngikhiphe emathumbu yangibamba wangibhodisa noma ungikhiphe emathumbu le ndaba lengikubedeleyo la i-serious uyakubona konke lokho bafana bakho bosipha baphelile babacedzile bonke Sipha ngeke kufe siphawu sale wena ufike njani la ngabe ufike ngiyakutshela baphele bonke bafana bakho impolito sisita nyalo ukuthi sisebenzisane sekele kuba ama-enemies ngoba nale mfike kusebenza nabo ma-transferring city so mina nawe nyalo kumele sisebenzisane mfana wami kahlamba lami elijule kabi mina sana ngiyawubamba lo line lota ngawo wena nyalo ngithengelela abafana bakho into ekuncuma yangibamba kude bafanele ngikuthengele boni senginomjidano yalo kwadubuleka intwana yakibo le Eksekude umlungu dubla siphala amangweni lana kena ukuthi sipha intwana yakhe lo mjidano yalo kwadubuleka intwana yakibo nguye lo bhodisi sipha nathi ngiyathi ukuthi utastay ngcono ukuthi asithole kanye kunokuthi asithole one by one afikele mina uyangathi mina wena sana ishothi vela ungithi hayi but kuleka sana Awuthenga pause Zani thatha isithombe I'm on fire nakufuna ukusho ngqongqe Puff pass awuphinde uroll ijoint indoda ayinayitype intombi senisifuna zonke Shifta mfana manje kudlala lami icembu ngibhala ingoma esazojayivisa amachegu mangibamba umbhobho angilidingelani ikhefu nakimi ibhawunsa lakho ngisazolihudula ngesilevu ya wena sana basingulo bele siphangile vele bele wena sana ngicabangela wena ngicabanga lenhloko wena nesipinzi sekudala malume ungibambe ngoshilo abafana sebetshela ngathi bafana bami lolo bulala mfana kithi namhlanje ngiyaqetha ngawo mfana wefa yini wena ubona ukuthi sakuxolela wena utobona ukuthi namasimba lawo wena fana uthatha njengabangani bakho fusebla ngisazomthintisa okwesicetha ngabe sikhuluma fusebla sekuvele kushubile wena bacansi sangesimbambe yabona abathuki Bese bafana bami mina ngimsabi nongithuni nene nganikhomba nanyala ngimsabi mina nene ngibamba ngimsabi ngabe khona lona ngiyakadulela dubula ngabe khona lo ngicela you think I'm crazy you should try talking to me ngabe khona lona ngiyakadulela ngimsabi phela phela kusikhobo sakho nalowo namame wesana kusikhobo sakho nalowo
Ya mfana, asisole uyakhuluma wena. Khuluma phana nyalo mfana. Usakhuluma wena. Wathi usenesikhathi sekukhuluma, khuluma. Usolukhuluma nasohlulwa yini? Mfana kithi. Athi ungwelo wasusa inkapani ebugebengu. Awume manje sekunkombani ifoni ngoba ntangi imada awume kudlala kabi manje. Asambe nje siqhubeke ngendlela.